Hello, amínsing réngam appíngém kumpasudung, ngo Priyanka Chintia, Priyanka Chintia Official sopé anu ako video bomla ko silo garungku. Silok video dé hoise prank call, prank call dém thumbnail dém kala kintungai bopa séko moyeji, ngoluk Dhokwang sokké TK Roaster. Bí mopamna modung, odokké ngok number dé bí call dung, kintu oinu, mane oinu number kokki ngo phone pamna idung bím. Aru ene aru dhemali kal kaibo na time pass aru okosin mane video sido supak mopanam kamang émpila méngkang prank call koi mopo pamna karon prank call bahut din hol diya nai. Émpila ajoko mane bím buki buat po pamna na. Ajoko mane bík lédíl dhemali po pamna mélayam morka prank call sém mopamna idung. Odokké sékosin aiman comment ém biyoka. Karon agom dém baru ajok seni seni kampé lupai to. Aru seni émna nolu comment ém biyobo pana. Odokké guys, odokké video sém kal lupoto. Ké skip mapé lajab kal lubilang. Oropang nolu video so asli moja dém paye. Hello. Hello. Okkom idun? Ima. Ima. Okol dun? Ngo amo talo. Are, amo talo émna kinjang mala ngo okol dun supak, ukum dune okol dun émna man. Ukum aseng kol dura poka ukum kol. Aidang na amiké poka ukum kala. Thik ni gore gore sorkar bina mane ngoluk. Aidang na, mane ki koi ni kha khobor ko lapuna phone dunga na. Sekarone. Odémpé ludung kuje? Odémpé ludung kuje. Celebrity ekon odémpé man mitpan suna kuni taniyém. Ekon celebrity? No na, émpila no sékan ém kang kuje ngom. Sékan to karkin mane sékan mane. O number sé sense kumlo je ekdom pura aru tani madam sin mane tatkin to kumao na. Ma de. Ngok masum no tatkin to kumane. Tatkin ma dura. Lagi to kan. Noluk dolung kérang dokké malang no mitpan suto kune. Noluk dolung kérang dokké. Oh, adumarpé tani ani su ipamang de. Mang wara ani sunam nane suma. Kapé eta homoi kolo kapé dine ratiye luposugel supak ako odémpé idung kuje. Malsém ekdom tatkin kuma amdung kuje no. Sékom sé luposumane. Amlagom. Tanga da no rukka. Ngom luposuyara ga mala. Are no luposuyara ga mane amna luposukote. Amin dém ono ma damarpé mitpan na dungkumone annam palang kula. Annam palang kula. Anu tu lupai bo na hupa anu dém palang kula ekdom ngom aru kha khobor ko in datto kuma boi. Anu baru lagi mang umpe akko do malang tattu mane no. Are ge odokké ako kaluk dém nolukké mitpan dung kuje. Assa nom baru kanchinya to ngo kaipe manam kaya mo to ayo ko ngo sobat ge luposupo ya nok boi to enekua cute dang na tan manam dong. Adumarpé de no ekdom aru dine ratiye luposun ludanga manang kam no ngom tatkin to kuman. Tama recording na lange la kosto takku lagi to box lo ma lagi. Agot do recording nam dung ako malik bi paine. Agot do recording nam. Agot do luposunam recording dung mala. Aro luang serious pula amai manai lo sibito. Noluk dolung kérang dokké gana no, noluk dolung kérang ko ngogong ama la, oinu kamang ama ma. No do kayam dage yabong ngom, live om dage yabong. Ngom gutoman. No gutoman. Ayin kang baru gutoma, kemamlo kindu ya upara, kabiya di. Upang odokké upang ké boyos hi aikang kuma malang supak gelarak bo malang. No. Supak gelarak bo malang. Kangkin mang tatkin mang direct dia buje bostu to aira. No. Aro bar marpé mitman pangkuma kintu dei. Aropé ngo asing him pareng yela ngadil dokam. Dungune. Ayo, celebrity émye mo dek sé ménam sin mitpan suna koi. Séko celebrity okol okol. Ngol kinma celebrity do. Celebrity émpila tu nong madum hin takin kumam na yatpak suru ne. Yatpak suru ne émdok baro baibo tukko dopar yepo. Tukko dopar ama. Aminore mane mo lusu gitu rekko mane lu kinna ye korok kinna mane ngom yerung agor ko, o yerung boni sama yatpak ke nero itu ko bilang. Yatpak pana agom kamado no ménam mul no édém kinkane dang no mémangi ai no time pass laman dungani ngok lodlo. Anna baibo kaparam pamar wam kan, Isora. Baiye baiye émnyo kai. Kone ma baiye na. Atin kone kone. Supak bai pani kang kone i sorbe. No atin kone ma baiye na hamburon da mane ভাল লাগে কিবা এটা। Ngom baiye émyo. Ménam sine baiye ém da. O, ngom ménam pai idu supak kolok. Supak ko kemana, agot dok gana re. Kapé no dém pidong kune. No prank call imato. Aire nolu celebrity kuru dokko to dobo aru ekdom mane okai ko sin lulamang, oko sin lulamang, okol prank call, prank call. Aida baru édémpé inakuni celebrity. Ako okale, ako okale celebrity, émna okale celebrity. Ampai are no ngo édémpé ludung kuje ako. No édémpé guri guri le rago, oro gotto, oro amna lutul lu, emun mane ki. No, duje ako no. No kang padung kuje. Ngo nong madum baru tatke tat kaman tu yung hoise. Tatke yeto lokke, ménam galo lokke. Ménam tatke nama video lokke nong madum tatke tanam tu ménam. Ngosin odokko upa video banaiye kalang no, ngo merkut level biwat to kangkin mangam na. Ngosin banai poe nokkom celebrity nokkom yam dariya ngo upor pa giye kalang. No ekdom level dekhai bad duto. Édémpé lubene ngokké channel lokkune kama opane ngok channel. Ngok channel émpak opana om kandaga. Owa, owa, Isora, Isora, édémarpé luluk dungku bor. Émpa mane, to mane kangkin dam sumai, Isor. Oh, hello. Nok baru channel lo ami nokkum dan lugito. Ngok channel. Nohoi. Ngokko channel duye. Ngokko channel kama. Odokké channel kama, odokké ayo tu puna nokko nokko ako. Okka nokko ménamai, amumai, tamumai. Ngokko ménamai ngolen dak dokke am. Phone me kangkumang ko. Uwa, uwa, Isor. Ei, sini nama. Okolok dokap kangkumang ka, no misa misa nam lusukol duje no. Aro kone, ngo mane, kone ngo airu interest ma ngo, mane kone ngo appu ngo airu bura bura ma ngo. Oh, édémpé appu bura bura ma ngo sabdang na, ngo mokko okko apele kuma édémpé kudu okai time pass la dukan ngulo dulo kamamlo. Aro ako sarak tu bai ma aro la ho pe yang, 17 bosor ki chao ni. Oh, no boyo kami mitpan suto kui, émpila, no, odo bongom na, aibom na, kadang ngom kuto ma. Supak gelanak bo na, kai émdungai bo na supak. Duk bosolai namsai jagun pom na. Édém sana. Namsai jagun bostu poisa ngai min kama beli yam dala na. Kap kato man, potu peri ni, potu peri didu kamala. Upak poisa ekdom gorom nam dungkan dan. Ngoluk kamong kama. Baru ngoluk ho, ngoluk potu arga mita, olok poisa ngolam dukbom na gebo na. Aye bai duman poto kang agero gera. Hello? Hello. Kapikan no na? Ha? No kapidun na, nama phone kati lagje. Oh, nuje. Kati banam bikang no bai guri guri lulu ya mano. Aira baru. Lulu ka ko mane ara. Ara ko aira baru. Soroke. Akka? Ara ko mane lutu lutu pai boda roke. Ara ko mane. No kolokke? Noluk dhoko ang dokkana. Ngoluk dhoko ang dokkana. Noluk dhoko ang dokkana. Ngoluk dhoko asat kang kapil no noluk dhoko ang dokkana. Noluk ukum dolung kara rokka émduna. Noluk ukum dolung kara rokka. Local sudak khol na kom ngo ai dolu ya ngoluk dolung sukna ngo ngano. Nokra apa gomle ukat. Gerang nam tira. Yerdang na yerdang na tapo 10 lakh kom bikan nang puroskar. Acha, bibo pan Google Pay number dung bim. Yo, poisa ngam to na bhai. Bibo pan na dokke. Bhai, misa kota ngokké sikor tonan ka. Sikor tonan kama, kau ekdom celebrity sikor tonan in kama bidun poisa ngam. Kon celebrity hai? Em bana ako amba kon pa dan. Celebrity am no kore bana ngolu ara. Ngolu YouTuber mane, YouTuber dok sine ngolu okolok sin ajon lis dolung. Oh, aida, nolu ena bolu suto ngolu okko bona rui. Nolu okko bona, nolu nokke na lasong ni dung, nokke na lasong ni dung no. Tani abo na. Tani am na kindak to ako. Ako dema ko ngom sekon no supakko tatkin mai. Ngom sekon no supakko tatkin mai. Tatkini ramam birung kintu airum ngo. Sal ga kuto ngo supak ater nom kepi dana nam Google Pay likbiye. Arope. Arope. Kangkang koleng kolung ye yang ma pasung ko. Ha, ba, ba, to sa lugam mulai nang kepi dana nam bidanye ngo. Tani juda. Odokké prank call am hai ko me mokane de. Pura viral kaman. O ai mani bu ya to. Odokké aru. No, no. Priyanka, Priyanka. Tania, Tania, Tania. Tania, Tania. Baru na para. Ora ka sikor no na rem ka. Biye mana lare. Send video ba Google Pay. Thank you. No prank call ilunga na. Yes. Sa number ba ngo. Ngo le lu am lu da dolu ngolong mo na. Nolu dolu dong mana nokka dungari ba pai je empila na no majok sok bipam na. Ayo mana dunga na ako jauh dung ako madam. Begane begane emna na. Bui niki odak doka bui mumbure bai kangkumang seniram. Baru. Ha, tentene aru dubona. Content ko mala mala mabing mala nomung roke mongkang. Abu me joko buki buat popom nana. Ngom gorom moto. Aila nom, baru aima moyak dei. Aima moyak kone ngam napa airu buku ngo. Nosin senior agdan dei. Oh, ya ka ludung de, guys, semua sampai kone lu ya ma. Kone lu. No, mam kinabe am to bong no. Adik ara kom ludan, adik misa kom ludan ji. Misa ko luka. Kintu no kona kuna em dam pal lupa surang nei. Misa misa agom dam. Aila, jentene, asal lubona. Aila, aila na kono. Aila, aila. Oh, aila, aila na. Ngok viewers ko laga ngok ai ko lute pan. Kawan to ngok prank call monam se. To Priyanka sinte guys, apni kintu ope dhamaka dhamakan cover video ngom bonai dak dhamaka dhamakan. Call ngom bonai dak, tumi subscribe bilang, aptung share bilang, comment ektang ko bilang. Kangkan ne kone, kangkan ne kone duli bagap kampa bagap la dulang nolu. Oh. Hey, jar. Bye. ঠিক আছে। Aiye re. Hey guys, silok video sém kapkaton nolu appíngé please comment box do jonailang aru sémpin aru video jodi kaludak mílo please comment box do jonailang. Kapi kapin video ém kaludak ji prank call, dance, vlogging appíngém mane okodómai kaludak ji odok buluk Please comment box do jonailang, ngo video kírém mane content kírém bonaipé émna sestaye. Aru silo video sém émpé mane ukum so dudur bala odokké bonaitak bona aru okai ngoko lumur luar ko kakamílo odokké okai mane bhul ko lutomílo mane ngo tu ajin ko nang yakum hin kinsumang. Édém bulum nolu comment box do jonaigela hudorai líkbilang. Aru ngok luyi kírém ngo baru follow pé émna sestaye. Odokké guys, odokké ngok video kíré sém sémupé aya lubilang aru support bilang. Aru sékse ngok video kíré sém anupé kaduji bulu please ngok channel sém subscribe líkbilang aru kéradok duné bell icon dém ting émdo dobai líkbilang. Odo nolu ngok video kíré dém ngo dila upload giji odo loge loge paye. Aru silok video sokké ngo Priyanka Sinte, Priyanka Sinte Official sokké appíngém aila duto, mabol duto, odokké sémmopé ngom ayal dubilang émna kumka sugela silok video sokké. Bye bye.